En premier, argument. Henri III, réuni avec Henri de Bourbon, roi de Navarre, contre la Ligue, ayant déjà commencé le blocus de Paris, envoie secrètement Henri de Bourbon demander du secours à Élisabeth, reine d'Angleterre. Le héros essuie une tempête. Il relâche dans une île où un vieillard catholique lui prédit son changement de religion et son avènement au trône. Description de l'Angleterre et de son gouvernement. Je chante ce héros qui régna sur la France, et par droit de conquête et par droit de naissance, qui par de longs malheurs apprit à gouverner, calma les factions, sut vaincre et pardonner, confondit Émayenne et la Ligue et libère, et fut de ses sujets le vainqueur et le père. Descends du haut des cieux, auguste vérité, répands sur mes écrits ta force et ta clarté, que l'oreille des rois s'accoutume à t'entendre. C'est à toi d'annoncer ce qu'ils doivent apprendre. C'est à toi de montrer aux yeux des nations les coupables effets de leur division. Dis comment la discorde a troublé nos provinces. Dis les malheurs du peuple et les fautes des princes. Viens, parle. Et s'il est vrai que la fable autrefois, si à tes fierailles sans mêler sa douce voix, si sa main délicate orna ta tête altière, si son ombre embellit les traits de ta lumière, avec moi sur tes pas, permets-lui de marcher, pour orner tes attraits et non pour les cacher. Valois régnait encore, et ses mains certaines de l'état ébranlé laissaient flotter les rênes. Les lois étaient sans force, et les droits confondus, ou plutôt en effet Valois ne régnait plus. Ce n'était plus ce prince environné de gloire, au combat de l'enfance, instruit par la victoire, dont l'Europe en tremblant regardait les progrès, et qui de sa patrie emporta les regrets, quand du nord étonné de ses vertus suprêmes, les peuples à ses pieds mettaient les diadèmes. Tel brille au second rang qui s'éclipse au premier. Il devint lâche roi d'intrépides guerriers, endormi sur le trône au sein de la mollesse. Le poids de sa couronne accablait sa faiblesse. Qu'il eut ses seins maigrins, joyeux et d'Épernon, jeune voluptueux qui régnait sous son nom, d'un maître efféminé corrupteur politique, plongeait dans les plaisirs ses langueurs léthargiques. Des guises cependant le rapide bonheur, sur son abaissement élevait leur grandeur. Il formait dans Paris cette ligue fatale, de sa faible puissance, orgueilleuse rivale. Les peuples déchaînés, vils esclaves des grands, persécutaient leurs princes et servaient des tyrans. Ses amis corrompus bientôt l'abandonnèrent. Du Louvre épouvanté, ses peuples le chassèrent. Dans Paris révolté, l'étranger accourut. Tout périssait enfin, lorsque Bourbon parut. Le vertueux Bourbon, plein d'une ardeur guerrière, à son prince aveuglé vint rendre la lumière. Il ranima sa force, il conduisit ses pas, de la honte à la gloire, et des jeux au combat. Au rempart de Paris, les deux rois s'avancèrent. Rome s'en alarma, les Espagnols tremblèrent. L'Europe, intéressée à ces fameux revers, sur ces murs malheureux avait les yeux ouverts. On voyait dans Paris la discorde inhumaine, excitant au combat et la Ligue émayenne, et le peuple et l'Église, et du haut de ces tours, les soldats de l'Espagne appelant les secours. Ce monstre impétueux, sanguinaire, inflexible, de ses propres sujets l'ennemi terrible, au malheur des mortels il borne ses desseins,
Le sang de son parti rougit souvent ses mains. Il habite en tyran dans les cœurs qu'il déchire, et lui-même il punit les forfaits qu'il inspire. Du côté du couchant, près de ses bords fleuris, où la Seine serpente en fuyant de Paris, lieu aujourd'hui charmant, retraite aimable et pure, où triomphent les arts, où se plaît la nature. Théâtre alors sanglant des plus mortels combats, le malheureux Valois rassemblait ses soldats. On y voit ses héros, fiers soutiens de la France, divisés par leur secte, unis par la vengeance. C'est aux mains de Bourbon que leur sort est commis. En gagnant tous les cœurs, il les a tous unis. On nous dit que l'armée, à son pouvoir soumise, ne connaissait qu'un chef et n'avait qu'une église. Le père des Bourbons, du sein des immortels, Louis fixait sur lui ses regards paternels. Il présageait en lui la splendeur de sa race. Il plaignait ses erreurs. Il aimait son audace. De sa couronne un jour il devait l'honorer. Il voulait plus encore. Il voulait l'éclairer. Mais Henri s'avançait vers sa grandeur suprême par des chemins secrets inconnus à lui-même. Louis, du haut des cieux, lui prêtait son appui. Mais il cachait le bras qu'il étendait pour lui, de peur que ce héros, trop sûr de sa victoire, avec moins de danger, n'eût acquis moins de gloire. Déjà les deux partis au pied de ces remparts avaient plus d'une fois balancé les hasards. Dans nos champs désolés, le démon du carnage, déjà jusqu'aux deux mers avait porté sa rage. Quand Valois à Bourbon tint ce triste discours, dont souvent ses soupirs interrompaient le cours. Vous voyez à quel point le destin m'humilie. Mon injure est la vôtre, et la ligue ennemie, levant contre son prince un front séditieux, nous confond dans sa rage et nous poursuit tous deux. Paris nous méconnaît, Paris ne veut pour maître, ni moi qui suis son roi, ni vous qui devez l'être. Ils savent que les lois, le mérite et le sang, tout, après mon trépas, vous appelle à ce rang. Et, redoutant déjà votre grandeur future, du trône où je chancelle, ils pensent vous exclure. De la religion, terrible en son courroux, le fatal anathème est lancé contre vous. Rome, qui sans soldats porte en tout lieu la guerre, aux mains des Espagnols a remis son tonnerre. Sujets, amis, parents, tout a trahi sa foi, tout me fuit, m'abandonne, ou s'arme contre moi. Et l'Espagnol avide, enrichi de mes pertes, vient en foule inonder mes campagnes désertes. Contre tant d'ennemis ardents m'outrager, dans la France en mon tour appelons l'étranger. Des Anglais en secret gagner l'illustre reine. Je sais qu'entre eux et nous une immortelle haine nous permet rarement de marcher réunis, que Londres est de tout temps l'émule de Paris. Mais après les affronts dont ma gloire est flétrie, je n'ai plus de sujet, je n'ai plus de patrie. Je veux punir des peuples odieux, et quiconque me venge est français à mes yeux. Je n'occuperai point, dans un tel ministère, de mes secrets agents la lenteur ordinaire. Je n'implore que vous, si vous de qui la voix peut seul à mon malheur intéresser les rois. Allez en Albion, que votre renommée y parle en ma défense et m'y donne une armée. Je veux par votre bras vaincre mes ennemis, mais c'est de vos vertus que j'attends des amis. Il dit, et le héros qui, jaloux de sa gloire, craignait de partager l'honneur de la victoire, sentit, en l'écoutant, une juste douleur. Il regrettait ces temps si chers à son grand cœur, où, fort de sa vertu, sans secours, sans intrigue, lui seul avec Condé faisait trembler la ligue. Mais il fallut d'un maître accomplir le dessein. Il suspendit les coups qui partaient de ses mains,
et, laissant ses lauriers cueillis sur ce rivage, à partir de ces lieux, il força son courage. Les soldats étonnés ignorent son dessein, et tous de son retour attendent leur destin. Il marche. Cependant la ville criminelle le croit toujours présent, prêt à fondre sur elle. Et son nom, qui du trône est le plus ferme appui, semait encore la crainte et combattait pour lui. Déjà de Neustrien, il franchit la campagne. De tous ses favoris, Mornay seul l'accompagne. Mornay, son confident, mais jamais son flatteur. Trop vertueux soutien du parti de l'erreur, qui, signalant toujours son zèle et sa prudence, servit également son Église et la France. Censeur des courtisans, mais à la cour aimée, fier ennemi de Rome, et de Rome estimé. À travers deux rochers où la mer mugissante vient briser en courroux son onde blanchissante, Dieppe aux yeux du héros offre son heureux port. Les matelots ardents s'empressent sur le bord. Les vaisseaux, sous leurs mains, fiers souverains des ondes, étaient prêts à voler sur les plaines profondes. L'impétueux barré, enchaîné dans les airs, au souffle du zéphyr abandonnait les mers. On lève l'ancre, on part, on fuit loin de la terre. On découvrait déjà les bords de l'Angleterre. L'astre brillant du jour à l'instant s'obscurcit. L'air siffle, le ciel gronde, et l'onde au loin mugit. Les vents sont déchaînés sur les vagues émues. La foudre étincelante éclate dans les nues. Et le feu des éclairs et l'abîme des flots montraient partout la mort aux pâles matelots. Le héros, qu'assiégeait une mer en furie, ne songe en ce danger qu'aux maux de la patrie, tourne ses yeux vers elle, et, dans ses grands desseins, semble accuser les vents d'arrêter ses destins. Tel est moins généreux au rivage des pires, lorsque de l'univers il disputait l'empire, confiant sur les flots aux Aquilons mitains, le destin de la terre et celui des Romains, défiant à la fois et Pompée et Neptune, César à la tempête opposait sa fortune. Dans ce même moment, le Dieu de l'univers, qui vole sur les vents, qui soulève les mers, ce Dieu dont la sagesse ineffable et profonde forme, élève et détruit les empires du monde, son trône enflammé, qui lui haut des cieux, sur le héros français daigne abaisser les yeux. Il le guidait lui-même. Il ordonne aux orages de porter le vaisseau vers ses prochains rivages, où Jersey semble aux yeux sortir du sein des flots. Là, conduit par le ciel, aborda le héros. Non loin de ce rivage, un bois sombre et tranquille, sous des ombrages frais, présente un doux asile. Un rocher qui le cache à la fureur des flots, défend aux Aquilons d'en troubler le repos. Une grotte est auprès, dont la simple structure doit tous ses ornements aux mains de la nature. Un vieillard vénérable avait, loin de la cour, cherché la douce paix dans cet obscur séjour. Aux humains inconnus, libres d'inquiétude, c'est là que de lui-même il faisait son étude. C'est là qu'il regrettait ses inutiles jours, plongé dans les plaisirs, perdu dans les amours. Sur les mailles de ses prés, au bord de ses fontaines, il foulait à ses pieds les passions humaines. Tranquille, il attendait qu'au gré de ses souhaits, la mort vint à son Dieu le rejoindre à jamais. Ce Dieu qu'il adorait prit soin de sa vieillesse. Il fit dans son désert descendre la sagesse. Et, prodiguant vers lui de ses trésors divins, il ouvrit à ses yeux le livre des destins. Ce vieillard, au héros que Dieu lui fit connaître, au bord d'une onde pure offre un festin champêtre. Le prince à ses repas était accoutumé, souvent sous l'humble toit du laboureur charmé, fuyant le bruit des cours et se cherchant lui-même, il avait déposé l'orgueil du diadème. Le trouble répandu dans l'empire chrétien fut pour eux le sujet d'un utile entretien.
Mornay, qui dans sa secte était inébranlable, prêtait au calvinisme un appui redoutable. Henri doutait encore et demandait aux cieux qu'un rayon de clarté vint dessiller ses yeux. De tout temps, disait-il, la vérité sacrée, chez les faibles humains, fut d'erreurs entourée. Faut-il que, de Dieu seul attendant mon appui, j'ignore les sentiers qui mènent jusqu'à lui? Hélas, un Dieu si bon, qui de l'homme est le maître, en eût été servi, s'il avait voulu l'être. De Dieu, dit le vieillard, adorons les desseins, et ne l'accusons pas des fautes des humains. J'ai vu naître autrefois le calvinisme en France, faible, marchant dans l'ombre, humble dans sa naissance. Je l'ai vu, sans support, exilé dans nos murs, s'avancer à pas lents par cent détours obscurs. Enfin mes yeux ont vu, sous sein de la poussière, ce fantôme effrayant lever sa tête altière, se placer sur le trône, insulter aux mortels, et d'un pied dédaigneux renverser nos autels. Loin de la cour alors, en cette grotte obscure, de ma religion je vins pleurer l'injure. Là, quelque espoir au moins flatte mes derniers jours. Un culte si nouveau ne peut durer toujours. Des caprices de l'homme il a tiré son être. On le verra périr ainsi qu'on l'a vu naître. Les œuvres des humains sont fragiles comme eux. Dieu dissipe à son gré leurs desseins factieux. Lui seul est toujours stable, et tandis qu'à la terre voit de secte son ombre une implacable guerre, la vérité repose aux pieds de l'Éternel. Rarement elle éclaire un orgueilleux mortel, qui la cherche du cœur un jour peut la connaître. Vous serez éclairés, puisque vous voulez l'être. Ce Dieu vous a choisi, sa main, dans les combats, au trône des Valois va conduire vos pas. Déjà sa voix terrible ordonne à la victoire, de préparer pour vous les chemins de la gloire. Mais si la vérité n'éclaire vos esprits, n'espérez point entrer dans les murs de Paris. Surtout des plus grands cœurs, évitez la faiblesse. Fuyez d'un doux poison la mort enchanteresse. Craignez vos passions et sachez quelques jours résister au plaisir et combattre l'amour. Enfin, quand vous aurez, par un effort suprême, triomphé des ligueurs et surtout de vous-même, lorsqu'en un siège horrible et célèbre à jamais, tout un peuple étonné vivra de vos bienfaits, ces temps de vos états finiront les misères. Vous lèverez les yeux vers le Dieu de vos pères. Vous verrez qu'un cœur droit peut espérer en lui. Allez, qui lui ressemble et sûr de son appui. Chaque mot qu'elle disait était un trait de flamme qui pénétrait Henri jusqu'au fond de son âme. Il se crut transporté dans ces temps bienheureux où le Dieu des humains conversait avec eux, où la simple vertu, prodiguant les miracles, commandait à des rois et rendait des oracles. Il quitte avec regret ce vieillard vertueux. Des pleurs, en l'embrassant, coulèrent de ses yeux. Et, de ce moment même, il entrevit l'aurore de ce jour qui pour lui ne brillait pas encore. Mornay parut surpris et ne fut point touché. Dieu, maître de ses dons, de lui s'était caché. Vainement sur la terre il eut le nom de sage. Au milieu des vertus, l'erreur fut son partage. Tandis que le vieillard, instruit par le Seigneur, entretenait le prince et parlait à son cœur, les vents impétueux à sa voix s'apaisèrent. Le soleil reparut, les ondes se calmèrent. Bientôt jusqu'au rivage il conduisit Bourbon. Le héros part et vole aux plaines d'Albion. En voyant l'Angleterre, en secret il admire le changement heureux de ce puissant empire, où l'éternel abus de tant de sages lois fit longtemps le malheur et du peuple et des rois. Sur ce sanglant théâtre où 100 héros périrent, sur ce trône glissant d'où 100 rois descendirent, une femme, à ses pieds, enchaînant les destins, de l'éclat de son règne étonnait les humains. C'était Élisabeth,
elle dont la prudence de l'Europe à son choix fit pencher la balance, y fit aimer son joug à l'anglais indompté, qui ne peut ni servir, ni vivre en liberté. Ces peuples sous son règne ont oublié leurs pertes, de leurs troupeaux féconds leurs plaines sont couvertes, les guérets de leur blé, les mers de leurs vaisseaux. Ils sont craints sur la terre, ils sont rois sur les eaux. Leur flotte impérieuse, asservissant Neptune, des bouts de l'univers appellent la fortune. Londres, jadis barbare, est le centre des arts, le magasin du monde et le temple de Mars. Au mur de Westminster, on voit paraître ensemble trois pouvoirs étonnés du nœud qui les rassemble. Les députés du peuple, et les grands et le roi, divisés d'intérêts, réunis par la loi. Tous trois membres sacrés de ce corps invincible, dangereux à lui-même, à ses voisins terribles. Heureux lorsque le peuple, instruit dans son devoir, respecte autant qu'il doit le souverain pouvoir. Plus heureux lorsqu'un roi doux, juste et politique respecte autant qu'il doit la liberté publique. Ah, s'écria Bourbon, quand pourront les Français réunir, comme vous, la gloire avec la paix? Quel exemple pour vous, monarque de la terre, une femme a fermé les portes de la guerre. Et, renvoyant chez vous la discorde et l'horreur d'un peuple qui l'adore, elle a fait le bonheur. Cependant, il arrive à cette ville immense où la liberté seule entretient l'abondance. Du vainqueur des Anglais, il aperçoit la tour. Plus loin, d'Élisabeth et l'auguste séjour. Suivi de Mornay seul, il va trouver la reine, sans appareil, sans bruit, sans cette pompe vaine dont les grands, quels qu'ils soient, en secret sont épris, mais que le vrai héros regarde avec mépris. Il parle, sa franchise et sa seule éloquence, il expose en secret les besoins de la France, et jusqu'à la prière humiliant son cœur, dans ses soumissions découvre sa grandeur. Quoi? Vous servez Valois, dit la reine surprise. C'est lui qui vous envoie au bord de la Tamise. Quoi? De ses ennemis devenus protecteurs, Henri vient me prier pour son persécuteur. Des rives du couchant aux portes de l'aurore, de vos longs différends l'univers parle encore. Et je vous vois armé en faveur de Valois, ce même bras qu'il a craint tant de fois. Ses malheurs, lui dit-il, ont étouffé nos haines. Valois était esclave, il brise enfin ses chaînes. Plus heureux si, toujours assuré de ma foi, il n'eût cherché d'appui que son courage et moi. Mais il employa trop l'artifice et la feinte. Il fut mon ennemi par faiblesse et par crainte. J'oublie enfin sa faute en voyant son danger. Je l'ai vaincu, madame, et je vais le venger. Vous pouvez, grande reine, en cette juste guerre, signaler à jamais le nom de l'Angleterre, couronner vos vertus en défendant nos droits, et venger avec moi la querelle des rois. Élisabeth alors, avec impatience, demande le récit des troubles de la France, veut savoir quel ressort et quel enchaînement ont produit dans Paris un si grand changement. Déjà, dit-elle au roi, la prompte renommée, de ses revers sanglants m'a souvent informé. Mais sa bouche, indiscrète en sa légèreté, prodigue le mensonge avec la vérité. J'ai rejeté toujours ces récits plus fidèles. Vous donc, témoin fameux de ces longues querelles, vous, toujours de Valois le vainqueur ou l'appui, expliquez-nous le nœud qui vous joint avec lui. Daignez développer ce changement extrême. Vous seul pouvez parler dignement de vous-même. Peignez-moi vos malheurs et vos heureux exploits. Songez que votre vie est la leçon des rois. Hélas, reprit Bourbon, faut-il que ma mémoire rappelle de ces temps la malheureuse histoire? Plus au ciel irrité, témoin de mes douleurs, qu'un éternel oubli nous cacha tant d'horreurs. Pourquoi demandez-vous que ma bouche raconte des princes de mon sang les fureurs et la honte? Mon cœur frémit encore à ce seul souvenir. Mais vous me l'ordonnez,
je vais vous obéir. Un autre, en vous parlant, pourrait avec adresse déguiser leur forfait, excuser leur faiblesse. Mais ce vain artifice est peu fait pour mon cœur, et je parle en soldat plus qu'en ambassadeur.